Kit me kare ducu, nyinga tye Felix Ochola Laprofeta, ki amito kwanyo kare me joli i nino matin-ni i yub me lawala me mar ki Laprofeta Felix ma bedo i ceng angwen ki ceng angwen ducu cakke cawa apar wiye acel me otyeno. Dong cwinya yom ni tin watye i ker kal kwaro pa geya ma walimo gang ker ma watye bot Rwot kikome, ladit Rwot Yusuf Adek Okwanga ma watye wane kwede. Wek akwany kare ajol Rwot, Rwot apwoyo tutwal, apwoyo nen. Ber. Kakare. Um, Lanenwa, in ma itye ka nenowa tinni wamito neno gin ma pire tek. Wabicako ki kit me cuna. I Acholi kicuno cuna nining? Laco nongo dako nining? Yubbe kono woto nining me o wa i nino ma dong dano nyomme ni ngat dong onyomo dako-ni? Timme nining? Wamito neno ka waporo kodi ca mo ki kit ma i kare eni in ma itye ka nenowa-ni inongo ki dakoni nyo inongo ki cwari nyo wan wanongo kwede keny. ma dong watye ka bedo kwede i kare-ni. Pingo onongo keny i kare ca-ni pe dok ket ata calo megwa ma bene bedo ki ryo ki dek nongo keny oket? Olo pingo doki ma kette nok? Kany aye gin ma wabinywako wane kwedi. Wek atugi miyo kare ki ladit Rwot. Ladit Rwot, apwoyo tutwal. Konywa ka item tittiwa. I kare ca, wan wawinyo ni keny waye nongo tye iye, ngo en oweko bene wawinyo ni dyel pa waye bedo tye, dyel pa maro bedo tye. Olo nongo kong i kine kenyo nongo yang wangeyo ni Kit me cona bedo lakite moni wek kong wan waniang. Ajoli ladit Rwot. Ber an apwoyo ikelo gin ma pire tek nikwanyo an macalo Rwot ma dong mwakana tye pyeraboro wiye aryo tinno dong ki cabit aryo bene ki nino abic kinywale pyerangwen wiye acel. Ka in i dano ma mitini tye pi bedo acholi, kombeddi bedo acholi pe bedo miti. Inongo bedo acholi odoko teki pi kit me pa acholi ma yam kiyubo kiluko calo kaka dano weko. Cuna kilwongo ni cune. Lok i kinwu weko mitte ki laco ki dako. Yam con lutino anyira ma dong cito ka ngeyo piny pe camo gweno, kijuko gweno, lunyodo aye juko gweno ni latin ka dong ngeyo piny, latin nyano ngeyo piny-nyo kigengo cun pe camo gweno. Bedo kumeno ka latin nyako dong mito cito ka ngeyo piny, Kimiye bene twero ni, A, in dong icito ka ngeyo piny nyo en co dong romo lok kwedi. Ento loko kwedi la i ot, pe ilwoko i yo. Ci lok pol cuna nongo wok i yo aryo adek. Wok i nonge i cuki, omote, openye, ci giwaco ni pe waromo lok, an gang wa tye ka munyo. Tito ka gang gio ni weng ka in dong icito i nino ma wun wucikke kwede. Ki moko nonge i myel, myel calo lamoko wanggi ca. Yang con lok aruma ata onongo peke. Myel orak, myel lamoko wang, meno myel cuna. Ka gunonge kenyo, wun wulokke ki i myel kunu ci iciko ngat-ti dok gang. Ki me adekke, wok i wat. Watti ma tye ka ka moni en aye wacci, 'A latin pa ngat onyo anyaka-ni kite ber, in iromo lok kwede ni gang ko tye kwede, a gang tye ka ma wan watye iye-ni. In dong icito ka limo watti-ni kunnu, ci dong en nyutti ka nyanni. En aye meno in icako lok kwede. Ka inongo nyako ma dong kimiyo ite twero me lwoko, inongo lutino awobe pe nok me bino ka lok ki anyaka-ni. In ibino teri i ot, loko kwede, lwoki teri i yo. Oloko kwede i yo mukene nino acel moko lwoko lutino awobe aryo adek. Kine ma dano bedo ka wot ka wot ka cuna-ni, lunyodo bene woto ki ngeyoneo ni miti pa ngatti tye i kom ngatti. Kine lutino awobe-ni ba, latinwa-ni tye ki miti i kom ngatti pien ineno ka awobi-ni enoni oo ci wille-ne. Papatte dok bedo tye. Papatte dok bedo tye, oyweyo ot dok otimo ngo, ci okwanyo kom gin ma gin-nu ci obolo. Mukene awobi ma iye pe maro, in ibino en wacci an atye ki ticca pe dong aromo lok alwoko, in idug nino kene. Tingo cito i kulu. Ee, moko awobi-ni mito eluk kore wa i kulu. Ci onongo bedo me konyi me neno kit nyako ki konyo nyako me neno kit awobi. Ki kit dano ma i gang bene giwoto ineno kwede kite latin awobi moni-ni bino kwede paco. Ma pud pe wacito mabor, ladit Rwot, iloko lok aryo. Me acel, anyaka ka dong ocito ka ngeyo kome-o, dong kijuko ni pe ocam gweno. Wek kong waniang pingo kijuko ni enoni. Ki dong me aryo, kare mene ma dong kigonyo anyaka ni ocak lwoko awobi dong i yo, ki dong kigonyo ni kineno ngo i kome? Nongo cak. Ee. Kilwongo ni Aba gu loc dyang do o bar likucu ton pii ton cak meno onongo kora ma kikoro kwede ci anyako ka woto Yengo ayenga dong. Eh, yengo en tuno ne ni. Pien nongo pien pien nongo gine nongo kore nono eh ci in ineno cako cungo then nyako eno ni bene in awobi Onongo yam ka wayone tye, ka awobi ma okelo kong gin okwongo ma bedo lukke ki lok acuna. Ka icito ka cuno anyaka-ni, pe mito aita ngol nyimi, pe anyiri ongol nyimi, pe opuko ongol nyimi, pe ayomo ongol nyimi. Jami-ni eni ka cito in icito ka cuna ka ongolo nyimi, in igiko idwogo. Pe Kot, icuno. kot kiwaco bene ka opwodi be. Pe opwodi, pe ongiti i komi i yo, tekke kot otono i komi i yo, pe icito i gang i caa-ni. Ka otimme i kom anyaka-ni kicel, me aryo dok onwoyo, me adek onwoyo, in iweko nyanio. Nongo peko moni, kicirani moni tye i kinwu, ma kadi ka ka ce dyek obino, kelo peko. En bene ka oo, paka o wa i keny, ka keny cito ka donyo, jo moni-ni gudonyo i ot ki keny, Keny en ni keto. Eh, meno tye mere i kite me tik me kwaro. Kakare. Eh, now, lok ka gweno. Kombeddi aye lutino anyira balle. Gweno ka in iwaco kombeddi wai wan co onongo luker akera pi en gimito gweno kelo kwele matek. Ci pe kimito latin nyako obed lakwele bedo malaya. Gweno kelo kwele. Yes. Kadi ringo en ka in dano tye i buc, ingeyo homosexual ocakke ki i buc. Ka dano tye i buc kingolo pic me ringo labongo pige. Ka lamabuc obedo ka camo ringo ki pige, kelo kwele weko gicako buto kekengi gin co ki co. En oweko Ma nyutti ringo gweno gini dong rac i lok me kwele. Mono kaka controlling lutino anyira pi anyaka pe obed malaya ka obedo acamo gweno bedo malaya. Winyo miti pa co kato komeko ci mito cet kany ocet kany ocet kany. Giporo wa ki gweno en ma ka in ineno gweno tye i gang ineno ryem moni reto ryem moni gweno mere Ci dano mito ni dano obed ki woro, obed ki mar. En dako bene wa latin anyira i i Acholi pe camo dyel. Tekke dong latin nyako ma ngeyo kome pe camo dyel, pe gweno keken ku. Gweno doki tye woro me telo gang. Nyako ka dong gin pe camo dyel naka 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 ka an akelo dako, dakona ni bedo pe camo dyel mamana. ma dong en aye daa dako-ni. Neno kit dako-ni ma dong wun wunyomme-ko otelo gang obedo i gang ci iwaco ni, 'Abimini dong awori ki dyel me cam. Ci mako dyel, yubo nino eno ci waco ni, 'En, in dyel en, dong amiyi woro, in dong icam. Ka dong ngat-ti dong kingolo dyel ite ocamo, mine tolle en mako. Ka dong ocamo dyel, dong cako miyo ite cik ni, 'In dong an amiyi dyel en icamo. Aneno kit a in ibedo kwede o niweng, dong in icak telo gang, cak neno lutino mon wediwu ni, an gin mukene ma dong ka ikelo bota nongo dong ginne dit, an dong aniango ni in iromo gwoko paco. Ci kicako miyo dong ngatti eni cako lok ki lutino. Ento kadi ka pe igwoko gang, nen dako pa ngadi rac. Gwokke ki dako pa ngadi aye kite rac. Meno kit a dayo cako weko kwede gang. Bot ci wode. Kong wadok dok i kit me cunne ca-ni. Onongo iwaco ni, Olo ka dong kineno ni eni ba, anyaka-ni eni wange tye i kom latin awobi-ni eni, kadi bed mukene bino ka kenyo dong ngo ma timme? Ngo ma dong timme ku? Cuna dong kelo yeyo i kin awobi gin ki nyako. Ka anyaka dong oye awobi, either ki tiko, polle yam kikwanyo tiko ma cilo komi, tiko ma in irubo-ni, en aye in ikwanyo tiko imiyo ki awobi. Te lokke ni ocito ki cilo komi, in ibeluko cilo komi-ni. Now, paka o dong wa i lok me ci onongo kimito, lunyodo mere mito ni pe icit i poto. Ka awobi-ni miti wek okel keny. Ento ka awobi bene dok omito nyako tutwal, nyako dong turo cik pa lunyodoni, poro. Mukene gwoki ka nyako obedo rac, polle ka in ineno latin awobi ma oyaco ki nyako, pe kimaro genone. Nyuto ni nyako moni-ni rac. In icako yac ki awobi-ni ma pud in peya icito bote, nyuto ni nyako-ni rac. Ento nyako poro apora. Poro miyo ineno kwiri pa nyako, miyo awobi, nyako neno ber pa awobi ki ber pa gang. Ci dong poro ka opore luk ki culo, o dong i lok me tero keny. Now ka odok i lok me tero keny, kitero keny i ot pa maro, i pa maro, nying co pe kiwaco. Onongo bene lok me gom jami nginyi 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 ma kicoyo i kenyi, taa owara, kibiriti, dyel ki ngo, Jami en ma kicoyo i keny nginyi nginyi ni, cut pa won dako peke. Meno dong dano ocako ngwarone angwara. Onongo kiculo mere iwilo gomci matiriel ma pe kikwoyo. Jora. Cene kwoyone bene peke. Mukene onongo yang wilo labongo kitambara ento kombeddi kitwero miyo ki kitambara. Onongo bene pe kiwilo kikoyo ni me tweyo gomci en. Meno dano jami ma dano dong onyato nono. Kimiyo mere ni gomci pa maro. Now ka cene ki kwano ni ma dong keny ki donyo onongo yam con pe ki miyo wel. Kit a wun wuwoto kwede wa aya dong ka wunyut gin a wun wuwoto kwede ci ki kwanyo lim eno ne ni ki keto i gomci ka ma ki peto iye dikal di ot dong i kolo ci ki cako kwanyo gin onyo gin pa maro gin a ki man gin a ki man ma odongi en aye ki lwongo dong ni akumu. Ka wele dong tye ci kicako laro lok ki kenyo. Ento i kare-ni kicoyo assessment-no ni wel gin onyo en, wel gin onyo Ma ka peke bene weng ayela doki. Meno mere ocakke ki gin ma kikelo assessment ocakke ki pa bor. Onongo lutino awobe dong ceko mucele matek ci gudoko luwakke. ni mina assessment wek an ange pe dok abin amito yelle. Ci dong ka kimiyo assessment noko, ci en kwanyo cene madit kato me assessment ni bolo i gin ni neno ci okwany mu. Ka ma dong odonge dong waco ni juko kongo kany kitye ka tedo kongo kwene ni eri juko kongo me area ni weng. Meno mere wakke me bedo ki lim madit i lok ka mucele. En aye bene medo wel keny eno. Ayo, en oweko keny assessment ocako timme iye, ngo ocako timme iye. Kakare. Dong wan owinyo lok ni a nero bene ya oyubo awobi wek onongo dako maber, wayo bene otute mada i kom kom nyapo minne. Jo-ni eni i kare me cuna ticgi ngo? Gipeke ki lok me tic mo i cuna. Now ka oo i keny, ka kimito tic ki wayo, wayo cito ka neno gang moni-ni ca-ni me niang ni gang ma awobi-ni ocuno iye nyako-ni gange mono ber, meno kiweko cito alii tiyo ki jo moni-ni ca-ni me ngeyo ber pa gang. Pe gimito cito ka nyom i gang pa lajok, i gang pa latal, i gang ma komgi wac. jo ma kelo lweny, jo ma yang nek woko otimme i ganggi. Eyo, giwaco koni gin ki meno kobo i kom latinwu i gangwu, ci onongo en aye ka ma waye tiyo iye. Ki yam dako ka in ikelo iporo, wayi aye bino yalo. Onongo wayi aye bedo cadenni ka tin wun wubuto, wayi otero ite. Ni rwatte pa joni mono koko tye iye? Ee. Wek iniang ka nyani. Onongo dong bedo ki dano, ci diko odiko en aye roto yam kiwaco kiwaco ni oketo agreement ki kalam makwar kimito kinong ni remo onene ki kalam makwar ni remo ka remo pe onen nongo in ingeyo laco con. Nongo dong ngati moni yam oyeco nyanio. Ento ka nyano in aye ikwongo yecone, iwaco ni, 'Nyanni obedo ma kite onongo pe ngeyo laco, en pud onongo cware ene, ci nongo onongo ret. Agreement kalam makwar waye neno. Waye aye neno. Nongo kipeto cuka matar wek onen. Kidi bongo keken. Ento madit dit aye ma dano onongo wakke ki gin ata ni en lalengo. Eyo. Ci meno en aye Wayo en a weko bedo i keny ki nero-ni, tyen lokke tye aryo keken. Acel, wayo ka keny akumu dong odonyo, wayo goyo kijira. Ci dano man anen gubedo tyer cen ka ca ma gitye ka kuro lok, pien keny kidonyo i dyewor, inongo lutino nino. And then pol dano bene kinongo i dyewor nongo lutino nino. Ka in ibedo ka bedo ki dako, lutino moko winyo en lok mo kit ma nen wan owaco ca-ni, ni lutino waco ni baba joni tye ka lweny. Eh, ci ludito aye, ah, cit cen Cit cen lok ni, eh. Eyo, meno kiryemo lutino. Ento dong wayo goyo kijira pi lok me keny ma dong odonyo. Ka keny odonyo i dyewor, ka keny odonyo, kicwinyo ta owara-ni nyo cot pot mene ma dong kiwakke kwede-ni, kipoko kimato, kikelo kongo kwete ki cam moni i ot kenyo pa ma, ci wun otiyo ki kongo enoni-ni omato, ci ocito dong ka tuko i gang awobe. Ot awobe. Bedo odiko dong ngat ma kwongo kelo cam en aye wayo. Wayo kelo cam me woro lunkeny mukwongo. Cam me aryo bedo cam pa wayo. Nero pe tedo. Wayo dong kimine dyel pi goyo kijira. Then nero kimiyo ire dyel pi miyo laa ki lakeyone. Nero pe tedo keny. Eyo, meno gin ma yam co timme iye nero pe tedo keny. Ci en aye jami aryo en ma kombeddi dano obalo, nero bene ni tedo deke, wayo bene tedo deke. Ka dong wa, wa keny bene kombeddi ineno ngati moni cako jogo lim keny ki bot lareme. Lim keny a i kaka. Ka in, in itiyo ki cingi, lim enoni miyo I nino ma kimito cito ka tero kenyi, lim enoni omegini anga-ni gin aye gibedo luwigi lim en. Limme lokke doko lim pa kaka. Now dako ka kimito konyo nyomme, ipenyo lim bot neru. Eyo, lim nyo itiyo ki lim nyom pa lameru nyo lim atiya ki cingi, nyo ka lim tye ka ngeyi ipenyo lim bot neru. Pe ipenyo lim bot luremi. Dano ka kinyomo Lim enoni lokke doko lim pa kaka, dako-ni lokke doko mon kaka, ee, cako mwoc me kaka-ni enoni. Ka calo wan me Ogeya ye kwe ye kwe. Dano ma ka onongo ic botwa i pa Geya, dako-ni eno pe mako lyedi, pe bedo i wi lar, pe nyono wi laro, pe obo, pe obo gin, pe obo okuto, okuto lango. Jami kwer-ni eni in kigwoko, en aye gwoko. Dano ka dong kinywalo, nino ma en obinywal, bedo i ot nino adek kikwero latin-ni ka latin laco, bedo ka latin nyako bedo i ot nino angwen ma minne pe lwoko, ngat okene aye lwoko. Pii ma kilwoko kwede ki latin-ni kitedo woko. Now kikwero latin-ni wek obed nino adek obed kwo diki bed dok onywal dano. Ee, nyako kikwero nino angwen. Ka kicako nyinge bene, kikiro, kilwongo, kikelo nying apat pat pat, kikiro pii i kome. Ka latin okok, ci en aye ogamo Nying nying ni enoni. enoni. Eyo. Meno en aye gin ma naka yam Acholi timo. Nongo ocakke ki i cuna. Ee, cuna, yom pe ongol nyimi, ite pe ongol nyimi, ee, gine, opuk pe ongol nyimi, anyiri pe ongol nyimi, ee, kot pe opwodi Kakare. yo me cito i cuna. Gin ma leb munu lwongo ni quality, ka nyako mito laco omyero onen kit ango i kare ca, kit gin ango ma ineno i kom laco ma actually nongo yang neno tutwal, gwok wac kom, gwok pur, ki dong laco bene ma mito cito bot nyako neno kit kwiri ango nyo kit ber ango ma en neno i kom nyako ka weko nya-ni romo bedo mega. Nyako ka in ikelo lwak awobe me i gangi weng, otyeno lwak awobe, odiko lwak awobe, cam, cam mukene macalo ringo, cam kiyalo kwede ayala, en kadi ka kiyalo bedo pe camo ringo. Nino ma kimito ni ocam ringo, wayone aye bino tedo ite ringo ka yalo ka camo ringo. Now, kare mukene dadane eno ma ka miyo oyubo ringo ci wai cit ci ket dek-ki eni keno, en pe camo. Nongo kikwano kit wel dek-ki eno-nio, ci ka kinongo pic moni-ni orem, ci dano-ni eni pe luko cik. Ee, nyan-ni kite rac. Ee, jami mukene gibedo ka weko calo calo cabungi nyo cenegi giweko ka maleng ka ka mo ma bedo calo ikano ci ento nongo. Ka onongo, anongo gin moni en ka yweyo i dye ot ci tero ki minne. Ento ka minne dadane bino nongo ni gin ka ma eketo iye-ni peke, bedo ka nino mo gwok oporo calo diki ni, ah! Gwok ma iyweyo i ot-ti gwok ibinongo cente moni ma aketo ka mo nyo? A pe anongo. Ci dong in ibedo ka tamo ni, 'Umm, cente yang ka aketo ka ma ki man pe rweny. Dako-ni eni pe da. Ci ki testing in ki yo mapol apat pat pat pat.